إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Ибн Батти, 30-гӀа дарс. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо шен асарш схьаялош. وقال محمد بن ابن علي: لا تطيعوا رؤساء الدنيا فينسخ الله الدين من قلوبكم. Шу ма хуьлийла муьтӀахь дуьненан коьртешна, боху кхо. Нагахь санна шу дуьненан коьртешна муьтӀахь хилахь, тӀаккха АллахӀа дӀадоккхур ма ду дин шу дегнаш чуьра. ХӀокхо хӀун гойту аьлча, цӀа далахь дин аьлча ийман боху маьӀнехь ду иза, хӀунда аьлча дин чу волучу хенахь дин чу вала ма ца ло, ийман нагахь санна дацахь даг чу дизна. Дала ма-аллара: «فلما يدخل الإيمان في قلوبكم», аьлча, ийман даг чу догӀуш хилар гойту. Дуьххьара ийман даг чу догӀу, тӀаккха даг чу деанчул тӀаьхьа цо стеган гамат тӀехь ала а олий, юханехь дегӀа тӀехь Ӏамалш йойту. Амма нагахь санна даг чохь ийман дацахь, цо маттана тӀехь моттагӀара лелор ю, ша мунафикъ валахь. ДегӀа тӀехь меженашца Ӏамал йийр ю цо. Амма цо маттехь аларний я дегӀа тӀехь Ӏамалш ярний, цунна цхьаьллиг цхьа бала пайда хир бац, хӀунда аьлча цуьнан бух даг чохь хила беза дела. Ткъа даг чохь бух ца хуьлу мунафикъ стеган, цундела ца хуьлуш ду, мунафикъ стаганна цхьаьллиг цхьа пайда цундела ца хуьлуш бу ша еш йолчу дика Ӏамалах. ХӀунда аьлча дуьххьара ийман даг чохь хила деза. Ткъа хӀокхо хӀун боху аьлча, даг чохь долу ийман дӀадер ду шу нагахь санна шу муьтӀахь хилахь дуьненан коьртешна. Дуьненан коьртеш боху, иза дуьненан паччахьой боху ду. Нагахь санна и дуьненан паччахьой балахь, тӀагӀут леладеш, АллахӀан Ӏеса, Дала магийна доцург де бахь, Дала де аьлларг ма де бохуш балахь, царна муьтӀахь ма хуьлийла шу. Цу кепара и тайпа паччахьой дӀабохуьйла, аша царна дуьхьал довлийла шу. Нагахь санна шу царна муьтӀахь хилахь, цара хьанал динарг хьанал хетахь, хьарам динарг хьарам хетахь шуна, Далла и дуьхьал долушехь, тӀаккха АллахӀ Дала шу дегнаш чуьра ийман дӀа а даьккхина, церан лайш дийр ду шу, шен лайш долчуьра дӀа а даьхна. И бохург хӀун ду аьлча, шех дӀахадор ду, цу кепара шуна Ӏазаб лур ду бохург ду иза. Цундела: «لا تطيعوا رؤساء الدنيا», шу муьтӀахь ма хуьлийла дуьненан паччахьошна, цара де бохург деш, ма де бохург дуьтуш, нагахь санна уьш балахь, Дала бохучунна дуьхьал, «فينسخ الله الدين من قلوبكم», нагахь санна шу шайн паччахьоша хьарам динарг хьарам дахьаш, хьанал динарг хьанал деш лелаш далахь, Дала бохучунна и дуьхьал долушехь, тӀаккха Дала шу дегнаш чуьра ийман дӀадоккхур ду. Таханлерчу дийнахь дерриг а бусалба нахегахь и ду. Шайн паччахьоша бохург деш лелаш бу уьш, и паччахьой шайн тӀагӀуташ болушехь. Цундела цу кепара церан дегнаш чуьра ийман дӀа а долий, уьш царна тӀаьхьа а хӀуттий, цара де бохург деш, ма де бохург дуьтуш хуьлу, ткъа цара деш дерг шаьш долушехь, Дала бохучунна дуьхьал. Цу кепара и нах бовлуш, муртад бовлу, иштта дин чуьра ара а бовлуш хӀума до цара. وقال الشعبي, ШаӀбис боху кхидӀа: «إذا أطاع الناس سلطانهم فيما يبتدع لهم أخرج الله من قلوبهم الإيمان وأسكنها الرعب». ХӀара кхин чӀогӀа ду хӀокху дуьххьарлерчунчул а. Нагахь санна нах муьтӀахь хилахь шайн паччахьна, ша волуш волу иза тӀагӀута, Дала хьарам динарг хьанал деш, хьанал динарг хьарам деш а, فيما يبتدع لهم, шегара иштта бидӀаташ юкъа догӀуш, керланаш юкъа догӀуш, хьукмаш юкъа догӀуш лелаш волу паччахьна Дала хӀун боху а ца хьожуш, Дала бохург дӀа а тоьттуш, Дала бохург шолгӀа тӀегӀан тӀе дӀа а тоьттуш, я цхьаьллиг цхьана тӀегӀан тӀе а ца дуьллуш лелаш волу паччахьна муьтӀахь хилахь нагахь санна нах а, АллахӀ Дала церан дегнаш чуьра ийман дӀадоккхур ду, иштта церан дегнаш чу ийманан меттина кхерам буьллур бу. ХӀунда аьлча уьш Делах тешар цара дӀадаьккхина дела, Делах кхерар цара дӀадаьккхина дела, уьш муьтӀахь хилла дела, шайн паччахьойна хила безаш болу шаьш царна Ӏеса. ХӀунда аьлча и тайпа паччахьой, Далла Ӏеса болуш болу паччахьошна Ӏеса хила везаш ву. Далла муьтӀахь волуш волу паччахьна бен муьтӀахь хила йиш йолуш дац. «وأسكنها الرعب», иштта церан дегнаш чу кхерам тосур бу боху, ийман дара церан хьалха, амма шайн паччахьех кхера а белла, цо хьарам динарг хьанал деш, хьанал динарг хьанал деш, уьш дӀахӀиттар бахьана долуш, кхера а белла дегнаш чуьра ийман дӀаделира, тӀаккха цуьнах кхоьруш уьш кхин сийсаз хуьлуьйтуш Дала церан дегнаш чу кхерам тосуш бу царах. Ткъа Дала кхечанхьа ма боху: «ولا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين». Шу ма кхоьрийра царах, я цу шайтӀанашах ма кхоьрийра шу, я цу керстанахах ма кхоьрийра шу, шех кхоьрийра шу, нагахь санна шу далахь баккъала ийман диллина. Цо хӀун гойту аьлча, «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق» аьлла кхечанхьа элчано ду, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, хин дац муьтӀахь хилар Дала кхоьллинчунна, Ӏеса хуьлуша и кхоьллинчунна. Аьлча, АллахӀа цхьа хӀума де бахахь, амма нагахь санна эцу паччахьо ма де бахахь, я АллахӀа цхьа хӀума ма де бахахь, эцу паччахьо и хӀума де бахахь, цу хьолехь цу паччахьна Ӏеса хила везаш ву. Амма хӀетте а Дала бохучун дуьхьал долуш долу хӀума долуш яц цу паччахьна, амма цуьнах кхера а лой, иза муьтӀахь хуьлий, тӀаккха Дала цуьнан даг чуьра ийман дӀа а даьккхина, цуьнан даг чу кхерам тосур бу, тӀаккха и шен даг чохь болу кхерам бахьана долуш и стаг хӀораза, хӀора дийнахь, хӀора минотехь сийсаз хуьлуш, иштта сийсазалла хилла, хӀумма йоцучу хӀуманна тӀе а ваьлла дӀахӀуттур ву, ша муртад хилар совнах. وقال الحسن, Хьасанас боху иштта, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «سيأتي أمراء يدعون الناس إلى مخالفة السنة». Хан йогӀур ю бохуш нахха, суннатан дуьхьал къамелаш деш, Ӏамалш еш, ойланаш йолуш, белхаш беш. «فتطيعهم الرعية خوفا على ذهاب دنياهم». Дуккха нахха, дуккха тобанаша муьтӀахь хир бу цу Ӏеса паччахьошна, кхоьруш шайн карара дуьне дӀадаларна. Таханлерчу дийнахь дерг ду иза. Таханлерчу дийнахь ду шаьш бусалба бу бохуш нахха, амма уьш муьтӀахь хуьлу керста паччахьна, тӀаккха тӀагӀут паччахьна муьтӀахь хуьлу уьш, кхоьруш шайгара дарж дӀадаларна, кхоьруш шайгара дуьненан даьхни дӀадаларна, кхоьруш шайгара дуьненан аьтто, бахам дӀабаларна. «فعندها سلبهم الله الإيمان وأورثهم الفقر». Цу меттехь Дала цаьргара ийман хьадоккхур ду, дӀадоккхур ду Дала цаьргара ийман. Амма царна дег мацалла хуьлуьйтур ю, дег къела хуьлуьйтур ю. «ونزع منهم الصبر», иштта цаьргара собар дӀадоккхур ду Дала, «ولم يؤجرهم عليه». Юханехьа царна тӀейогӀуш йолу халонна юха собар ял хуьлуьйтур яц. Аьлча Дала цаьргара ийман дӀадоккхур ду, юханехьа уьш хьала ма бевллина, юханехьа Дала чу а туху уьш. Аьлча шен дуьне бахьанехь, шен хила йиш йоццушехь керста паччахьна муьтӀахь хуьлий, дӀахӀутту и стаг, амма Дала боху ша цуьнгара и кхоьруш, шегара дӀадаларна кхоьруш хилла долу и даьхни цуьнгара юханехьа хьа а доккхур ду, даьхни хьа а доккхур ду. Цунна и кхоьруш хилла йолу къела лур ю ша цунна, собар дӀадоккхур ду ша цуьнгара. Масала, вай олу цхьа бала тӀебиъча, собар дехьа олий. ХӀунда аьлча хьехар дича тӀаккха ваьшта а вогӀу собар до. Амма и Дала собар делча тӀееана йолу хало атта доккху адамо. Дала шена собар лой, тӀееана йолу хало атта доккху стаго. Амма нагахь санна Дала шена собар ца лахь, тӀаккха и тӀееана йолу хало чӀогӀа хала токху цо. И ду кхузахь лууш дерг, Дала собар ца ло цунна шена тӀееана йолу халонна. Аьлча цунна тӀе мацалла а йогӀу, къела а йогӀу, кхидолу лазарш, кхерамаш а богӀур бу, амма Дала цунна собар лур дац шена и тӀееана йолу хало такха. ХӀунда? Дуьххьара иза цу паччахьна, цу керста паччахьна муьтӀахь хилла дера дуьне хӀуманна бахьана долуша, тӀаккха Дала цуьнгара и къа бахьана долуш цуьнгара дӀадаьккхина ду, цуьнгахь долуш ша долу дика. Юханехьа тӀе хало яийтина Дала цунна, амма и хало ла, цундела ца делла цо цунна собар. «ولم يؤجرهم عليه», юханехьа цунна тӀееана йолу хало юй, и хало токхуш ийман диллина волу стаганна мела ма хуьлийца, хало тӀе атталгӀа ма чуьрко къовзийчи я бӀа оттабелчи, къинош дӀадовла аьлла, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа хьадис ду. Эцу кепара къелан собар дича, лазарна собар дича, цамгарна собар дича, ял ю аьлла, дуккха даьхкина аяташ, хьадисаш ду. Амма хӀокхунна цхьаллиг цхьа ял хир яц шена тӀееана йолу халонна. ХӀунда кхунна тӀееана йолу хало яра хӀара Ӏеса хилар бахьана долуш. وقال يونس بن عبيد, Юнус ибн Убайдас элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «إذا خالف السلطان السنة», нагахь санна паччахьой дуьхьал бовлахь суннатан аьлчи, суннато хӀара де боху, амма цара ма де боху. Суннато хӀара ма де боху, амма цара де боху. Вай суннато бохург, вай элчано бохург ду, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀ бохург а ду. «وقالت الرعية», тӀаккха эцу наха боху: «قد أمرنا بطاعته». ТӀаккха эцу наха олу: «Амма вайна омра ма дина Дала цу паччахьна муьтӀахь хила», олий, уьш ша цунна муьтӀахь хуьлу. ХӀинца бохкабелла болу Ӏеламчу наха, бохкабелла болу имамаша муха олу? АллахӀ Дала аьлла: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Шу муьтӀахь хуьлийла АллахӀна, юха шу муьтӀахь хуьлийла пайхамарна, юха шу муьтӀахь хуьлийла шайна хьалха бевлла болчу паччахьошна а, боху, цундела вай кху паччахьошна муьтӀахь хила безаш бу, муьтӀахь хила дезаш ду, олу цара. Амма Дала цигахь вуьйцуш волу паччахь муьлхарг ву? Дера ву, Дала де бохург деш, ма де бохург дуьтуш волуш, Дала хьанал ду аьлларг хьанал ду аьлла а волуш, Дала хьарам ду аьлларг хьарам ду аьлла а волуш волу паччахь ву вуьйцуш верг. Масала, фикъхӀ кхечу жайнаш чохь а ма дайца дуьйцуш, халиф валахь а атталгӀа иза дӀавоккхуш ву, нагахь санна уггар лахара цо шарахь цхьа уза тӀелатам ца бахь керста нахана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, паччахь иза хила везаш хилар муьтӀахь шен гонна, го бохург хӀун ду хьуна аьлча, Ӏеламчу нахана. Ӏелам нах бац паччахьо бохург деш хила безаш, паччахь ву Ӏелам наха бохург деш хила безаш. Цо, таханлерчу дийнахь долу хьал муххале а ду. Паччахьо бохург деш бу Ӏелам нах. ТӀаккха хӀокху меттехь и ду, эцу наха олу: «قد أمرنا بطاعته», боху кхо. Вайна омра ма дина Дала а, пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар паччахьна. Цундела вай цунна муьтӀахь ца хилча ца довлу, олий, и суннатан дуьхьал хилара, цо Дала хьанал динарг хьарам деш хилар а, цо Дала хьарам динарг хьанал деш хилар а, цо тӀагӀут магош хилийтар а, иза ца дуьйцу цара, Дала вайн паччахьна муьтӀахь хила веза боху, муьлха паччахь Деле гар ву, олий, нах тила а бой, шаьш тила а лой, цу кепара цара, уьш Ӏеса хила безаш болу шаьш паччахьна муха а муьтӀахь хуьлуш. «أسكن الله قلوبهم الشك», цу кепара АллахӀ Дала церан дегнаш чу шеко кхуссу. Цу кепара шайн цӀа мацах йевзина хилла йолу нийсо ярий, иза царна харц ваго, шекон чу бовлуш, иштта Дала и шайна йевзина йолу нийсонна тӀе чекх ца бевлча, уьш тилбой, дӀахьо, жоьжахати чу уьш бахийтархьама, царна Ӏазаб далархьама. Дала ма-аллара, масала, дуьххьара Мусага, Ӏалайхиссалату вассалам, «وقل له اذهب إلى فرعون إنه طغى», боху Дала. Вало, Муса, гӀо ФирӀавна тӀе, иза галваьлла ву хьуна, тӀаккха боху Дала: «وقل له قولا لينا», цунна кӀеда дош алалахь, хаза хьехам белахь цунна, дика дӀакхаччалц делахь боху. Амма и цо дӀакхачийначул тӀаьхьа цо и тӀе ма ца лаьцна Дала муха боху: «وزين لفرعون سوء عمله». Ша ФирӀавнана хаза йира боху цуьнан боьха Ӏамал. ХӀунда цунна кхин чӀогӀа Ӏазаб далархьама. Цундела ма дайца, эхарт дийнахь: «فلن نزيدكم إلا عذابا», ма боху иза Дала сурат Наба чохь, ша Ӏазаб тӀетохар бен дай дийр ма дац цу нахана. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀ Дала Ӏазаб тӀедеттар ду даиман хӀораза, хӀора лахьзатехь, хӀора бӀаьрнагӀа тухуш йолу хенахь, АллахӀ Дала жоьжахати чу кхиссина болчу нахана даиман Ӏазаб алсам доккхуш хуьлуьйтур ду, цу аятан тафсирехь ма-аллара. ХӀунда, уьш Ӏеса хилла дела. ХӀокху меттехь дерг и ду, АллахӀ Дала, уьш шайна йевзина йолу нийсонна тӀехь чекх ца бовлу уьш, тӀаккха АллахӀ Дала шайна йевзина йолу нийсонех селхана баккъалла а доггах тешаш хиллехь а, амма тахана оцу шайна йевзина хилла йолу нийсонах шекон чу бовлу уьш. ХӀунда аьлча уьш тилбархьама. Цу кепара АллахӀан уггар доккха Ӏазаб дуьнен чохь дерг иза муьлхарг ду хьуна аьлча, цамгар яц, мацалла яц, тӀом бац, цӀе ялар дац, хи далар дац. Иза дер ду АллахӀ Дала хьан даг чуьра ша дӀаваккхар. ХӀунда аьлча хьуна санна хьан даг чуьра АллахӀ Дала ша дӀаваьккхинехь, хьуна цо кечдинарг долу дера дуьненан, эхартан Ӏазаб. «وأورثهم التطاعن» боху. Иштта царна тӀе кхуллу Дала уьш вовшийн латар боху. Цу кепара и къам дарий, Ӏеса хилла долу къам дарий, АллахӀ Дална, иштта муьтӀахь хилла болу зуламхо паччахьна, и нах вовшех лоьтуьйту боху тӀаккха цо. Таханлерчу дийнахь долуш ду иза, къаьмнаш вовшех лета, хӀунда лета хьуна аьлча, цара шайна харжа ма везара бусалба динехь паччахь хаьржина, кхолла ма езара бусалба динехь пачхьалкх ца кхоьллина дера, тӀагӀутан уьш реза хилла дера, тӀагӀутан уьш муьтӀахь хилла дера, АллахӀ Дала и къаьмнаш вовше лоьтуьйту. И таханлерчу дийнахь гуш ду вайн, даиман гуш ду вайн. Муьлхха къам а иза муьтӀахь хиллалца, и тӀедаллалца АллахӀ бохучунна, уьш ша вовшех летар бу, АллахӀ Дала церан дегнаш чу кхерам туьйсур бу. Ша церан даг чуьра дӀа а воккхур ву, царна кхин чӀогӀа Ӏазаб хилийтархьама. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Иштта элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, кхидӀа хьадалдо хӀокхо. «دين المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل». Стагга шен доттагӀчун динехь ву, цундела хӀора хьожийла шен доттагӀа мила ву боху. Кхо хӀун гойту аьлча, ахь гергарло леладан мегарг ца хилар бидӀатхочуьнца, бидӀат лелочуьнца. Ахь гергарло лело мегарг ца хилар муртадица. Ахь гергарло лело мегарг ца хилар мушрик керстагица. Ахь гергарло лело мегарг ца хилар мунафикъица. Нагахь санна хьо цуьнца гергарло лелош валахь, хьо иза ву боху. Тахана ца хилахь, кхана хир ву хьо иштта. ХӀунда аьлча цуьнгара и вон амалш хьаоьцуш, тӀаккха цуьнан и хӀумаш хазлуш, и вай хьалха дийцира, хуьлуш хьо цуьнах цхьаъ хир ву. Цундела царах дӀахьа, цаьрца ма лела боху. Керста нах Ӏад бита, муртад нах Ӏад бита, бидӀат лелош болу нах Ӏад бита, царах дӀахада, цӀена хила царах, хӀунда аьлча царах тӀе гирза долу вай хьалха ма-аллара. Хьашиятехь лахьа далош ма-хиллара: «الرجل على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل». Кхечанхьа боху, имам Ахьмада далийна хьадис ду хӀара, иштта Абу Давуда далийна, иштта Тирмизис далийна хӀара, حديث حسن غريب олуш ду хӀара ша, кхузахь муха ду иза дуьххьара вай хӀинца дала ма-дарра, адам ва ма ву шен доттагӀчун динехь, цундела хьожийла иза ша доттагӀа мила лоцу. Цо хӀун гойту аьлча, вай хӀинца ма-аллара, «يبعث مع من أحب», аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ду, хӀора гӀаттор ву эхарт дийнахь шена дукха везаш волчуьнца. Цундела дуьнен чу хьайна дукха везаш волчуьнца лела, аьлча бусалба динехь волчуьнца гӀарчӀ аьлла. БидӀатхочуьнца ма лела, муртадица ма лела, мунафикъца ма лела. ХӀунда аьлча эхарт дийнахь хьайна дукха везаш волчуьнца хьалагӀоттур ву хьо. ТӀаккха и бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна хьо шеца хьалагӀоттуш верг декъала хиллехь, хьо декъала хуьлу, дакъаза ваьллехь, хьо дакъаза волу бохург ду иза. وفي الإبانة الكبرى, иштта лаха хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу, доккха билгалдаккхар аьлла долчу кхечу жайни чохь, قال ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀуда элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «اعتبروا الناس بأخدانهم». Нехан мах хадабе ахь боху цо, церан доттагӀаш хьаьжжина. «فإن المرء لا يخادن إلا من يعجبه». Стаго гергарло лела ма ца до стагица, шена везаш волчуьнца бен аьлла. Цо хӀун гойту аьлча, хӀокхо хӀун боху, ахь стеган мах хадабойла, цуьнан доттагӀа, цуьнан доттагӀчуьнах хьаьжжина. Нагахь санна доттагӀа дика вуй цуьнан, тӀаккха иза дика ву, доттагӀа бусалба вуй цуьнан, тӀаккха иза бусалба хуьлу. ДоттагӀа муртад вуй цуьнан, тӀаккха и волуш муртад волу. ДоттагӀа бидӀат вуй цуьнан, хо, тӀаккха иза бидӀатхо волу. Иштта кхидӀа цундела Ибн МасӀуда муха боху асхьабо, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хьожийла хьо, стеган мах хадочу хенахь цуьнан доттагӀа мила ву. Цуьнан доттагӀчуьнца тӀе а хьаьжна, доттагӀчунна тӀе а хьаьжна хадабойла ахьа цуьнан мах. АллахӀ Дала бусалба доттагӀой бен цкъа а ма хуьлуьйтийла вай. وقال سليمان ابن داود عليهم الصلاة والسلام, Сулайман пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дауди кӀант, Ӏалайхиссалату вассалам, ши пайхамар хилла ву-кх и шиъ. لا تحكموا على أحد بشيء حتى تنظروا من يخادن. Инзаре чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду хӀара. Ахьа хьукам ма дойла цхьаллиг цхьана стагана тӀехь, хьаьжний бен цу стеган доттагӀа мила ву боху Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам. Инзаре чӀогӀа дешнаш ду уьш. Инзаре чӀогӀа хьадис ду иза. لا تحكموا, аша хьукам ма дойла, على أحد, цхьаллиг цхьана стагана тӀехь, بشيء, цхьаллиг цхьа хӀуманца а, حتى تنظروا من يخادن, хьажжалца цуьнан доттагӀа мила ву. Цуьнан доттагӀа мила ву хьаьжжина хадабойла аша цуьнан мах, цуьнан доза, иштта кхидӀа а, цунна тӀехь хьукам дойла аша. Цо хӀун гойту аьлча, доттагӀа тера хуьлу дела, ша верриге а. Шена везарг бен, шена везаш волчуьнца бен доттагӀалла лела ма ца лойца, тӀаккха шу шина дин цхьатера хила дезаш ду. وأوحى الله عز وجل إلى موسى, иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, доссийна аьлла: يا موسى, хӀай Муса, аьлла, كن يقظانا وارتد لنفسك إخوانا، وكل خدن لا يواتيك على مسرتي فاحذره، فإنه لك عدو وأنا منه بريء. ХӀай Муса, хуьлийла хьо дог теш, боху Дала Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн синна дика доттагӀой хоржийлахь. Иштта хуьлийла хьо даиманна, иштта хуьлийла хьо даиманна ша реза волуш волу доттагӀой хьайна хоржуш а, амма ша реза воцуш волу доттагӀа вуй, цуьнах дӀа а ходийла хьо. Баккъалла а, ша реза воцуш волу доттагӀа, иза шен мостагӀа ву хьуна, ша цунах дӀакъаьстина ву хьуна. Иштта хӀора доттагӀа хьоьца лелаш волу, Ша реза ваций цунна, хьо цунах дӀахадийла боху Дала. Баккъалла а, ша реза воцуш верг шен мостагӀа вогӀу, ша цунах дӀахаьдда вогӀу. Цу кепара иштта хьо а, хӀай Муса, дӀахадийла ша реза воцуш волу доттагӀах боху. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ реза воцуш волу хӀума лелош волу стаг вуй, бидӀатхо, муртад, мунафикъ, мушрик, кафир, царах дӀахадийла хьо. Муса-пайхамаре аьлла АллахӀ Дала иза, Ӏалайхиссалату вассалам, субхьанаху ва таӀала, тӀаккха вайна тӀаьхьа инзаре кхин чӀогӀа ду иза. وقال ابن المبارك, Ибнул Мубаракс иштта чӀогӀа хаза боху, ма ша АллахӀ: من خفيت علينا بدعته لم تخف علينا ألفته. Мила валахь шен ша лелош долу бидӀат ша къайлахьахь а, амма шен ша лелош долу доттагӀалла дарий, юкъаметтиг, иза-м къайлахьор яц хьуна цо боху. Цо хӀун гойту аьлча, масала, цхьаъ хила тарло къайлаха цхьа мекаллонаш, цхьа хӀумаш лелош, мунапикъалла леладеш, бусалба нахах дӀакъаьстина. Амма иза гучу ма волу шен доттагӀчуьнца. Нахана цуьнан, цо лелош долу бидӀат, цо лелош долу галдаьлла хӀума ца гахь а, амма цуьнан доттагӀа го. Шен доттагӀчунна тӀе а тевжина, хьуна хаало иза стаг мила ву. Вуьш цо лелош йолу боьха Ӏамал, вон Ӏамал хьуна ца гахь а, амма цуьнан доттагӀа мила ву хаало хьуна, и цуьнан доттагӀа мила ву хаар далларца хьуна хаало и стаг ша мила хуьлу боху Ибнул Мубаракс. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта хьашиятехь кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо, وفي الإبانة الكبرى, доккха билгалдаккхар аьлла долчу жайнехь, قال محمد بن عبد الله الغلابي: كان يقال, цо олура боху, يتكاتم أهل الأهواء كل شيء إلا التآلف والصحبة. Лааман тӀаьхьа хӀиттина лелаш болу нах бай, галбевлла болу нах. Цара массо а хӀума шайн лечкъа ма до, шаьш лелош долу къинош, шайн бидӀаташ, шайн галбовлар, ша долу хӀума цара лечкъа ма до, боху цо, лечкъа а ло цаьрга иза. Амма шайн доттагӀаллий, шайн накъосталлий иза лечкъа ца ло цаьрга. Цу кепара гучубовлу уьш шаьш лелош йолу боьха Ӏамалца. Цо хӀун гойту аьлча, юха а, тӀаккха а доттагӀа диканиг хила веза, тешаме а волуш, бусалба а волуш, бидӀат я муртадалла я мунапикъалла шегахь да доцуш. Иштта лахахь кхидӀа хьадуьйцу, قال الأوزاعي, АвзаӀис элира, АллахӀ реза хуьлийла цунна: يعرف الرجل في ثلاثة مواطن. Кхаа меттехь стаг вевза и мила ву хууш. بألفته ويعرف في مجلسه ويعرف في منطقه. Цуьнан доттагӀаллица а вевза и мила ву, аьлча цуьнан доттагӀа мила ву хьаьжжина хьуна и стаг мила ву хаало. Иштта и охьахуьйсуш болу нах буй, уьш муьлш бу хьаьжжина хьуна и мила ву хаало, иштта цо деш долу къамел дуй, я цуьнан къамеле хьаьжжина хьуна иза мила ву хаало. Цу кепара цо хӀуъу цхьа кхечу кепара ша гайта гӀертахь а, шен доттагӀаллица а, ша охьахуьйсуш болу нахаца а, ша деш долу къамелаца а иза гучуволу, ша мила ву. Дика валахь, вон валахь. Иштта кхидӀа хьадуьйцу: فذكر لأحمد بن حنبل فقال. Ибн Ахьмаде аьллачу хенахь, فقال, Ибн Ахьмада аьлла, и цхьана стагах лаьцна: انظروا على من ينزل, хьовсал шу, и мила волчу охьавуссуш ву. Мила волчу хьошалгӀа воьдуш ву иза, وإلى من يأوي, муьлха хӀусаме воьдуш ву и хьовса, и меттахь хуур ду шуна и стаг мила ву. Цо хӀун гойту аьлча, стаг хьанна тӀе воьду хьаьжжина, мичча воьду хьаьжжина, хаало и стаг ша мила ву, хӀун кхетам бу цуьнан, мел нийса кхетам бу. Иштта кхидӀа хьадуьйцу лахахь АвзаӀис. قال الأوزاعي, АвзаӀис элира аьлла: إذا رأيته يمشي مع صاحب بدعة وحلف لك أنه على غير دأبه فلا تصدقه. Нагахь санна хьуна цхьаъ гахь бидӀатхочуьнца а дӀавоьдуш, юха цо хьуна дуй баахь а, валлахӀи, ва ма вац со цуьнца, аьлла, и цуьнан къобал ма делахь, боху цо. ХӀунда аьлча ша цуьнца вацахьара, цуьнан кхетам тӀехь вацахьара, иза хир ма вацара бидӀатхочуьнца. Эцу кепара гойту кхин болу галбевлла нахаца лелар. Цундела цхьаверг, бакъдерг аьлча, галваьлла, шена и ца хууш а, иштта дӀавоьдуш, схьавогӀуш хила тарлуш хӀума ду. Цундела хӀара стенна дуьйцуш ду аьлча, галбевлла болу нахаца лелаш болу нах буй, муртадхо хуьлийла иза, бидӀатхо хуьлийла иза, ша хӀинццалц леллехь а ца хууш, амма хӀинца дӀахада везаш хилар иза цуьнах гойту. Валлаху аӀлам. Иштта меттахь лахахь хьашиятехь Ӏалис аьлларг, радияллаху Ӏанху, далош хиларх терра, цхьана мажусех лаьцна, хӀара дийцар ша цхьа жиммал дехо ду, кху хӀун гойту аьлча, цхьа мажуси паччахьо цхьа къа латийна хилла, къаьркъа мел юха зина дина. Амма юханехьа и шегара даьлла дела, и дӀадерзош, Цо аьлла, и хӀума магийна-кх цо шена. ТӀаккха шен Ӏеламнах барий, цаьрга и шена хӀума магаде аьлла, тӀаккха Ӏеламнаха цуьнах кхера а белла, хьуна мегаш ду хьуна и хӀума аьлла. И меттехь Дала цаьргара шадолу Ӏилма дӀа а эцна. ХӀунда аьлча Ӏилма доьхкина цара. Ткъа Ӏилма доьхкина хилча, Дала цаьргара Ӏилма дӀа а оьцу, кхетам дӀа а оьцу, ийман дӀа а оьцу, массо а беркат дӀа а оьцу. Цу кепара шаьш а шайн тӀугӀянехьа, шайн тилар чохьа лийча а луьйчуша, кхидӀа хӀора дийнахьа галбовлар бен, хӀора дийнахь эрча бовлар бен, кхин нийса а ца луш, хьал тӀе дӀахӀуьтту уьш. وقيل إنه كان للمجوس دين وكتاب. ТӀаккха кхидӀа хьадуьйцу гӀуллакхахь. Иштта мажуси уьш цӀаран Ӏибадат деш болу нах бу. Иштта церан шайн цхьа дин хилла, шайн цхьа жайна хилла церан. فوقع ملك منهم على أخته. Иштта церан паччахьо шен йишица зина дина-кх, والعياذ بالله, АллахӀ Дала лардойла, чӀогӀа ирча боьха хӀума ду иза. وكان قد هويها, и хилла иза езаш цхьана хенахь. فقال رعيته, тӀаккха цуьнан гоно аьлла-кх, فخاف رعيته, юханехь и шен го кхерабелла-кх цуьнах. فقال إن الذي صنعت حلال. ТӀаккха цо аьлла эцу шен гонахьа болчаьрга, эцу Ӏеламнахе: «Ша динарг хьанал хӀума ду шуна», – аьлла. ثم قتلهم على ذلك. Юханехьа и хьанал ду аьлла, эцу тӀехьа чекхбовлийтина цо и шен го, и Ӏеламнах барий, ша динарг хьанал ду алал аьлла массара, кхера а белла цара массара а, ахь динарг хьанал ду, мегаш ду хьуна аьлла. فظاهر عليهم حتى بقي في المجوس نكاح الأخوات والأمهات وبطلت شريعتهم الأولى. Иштта тӀаккха цу тӀера дӀабуьйлабелла уьш шайн наной, шайн йижарий бало, эцу тӀе дӀабуьйлабелла уьш, оццул боьхачу тӀе бевлла уьш. Иштта тӀаккха церан шайн динехьа цхьаьллиг цхьа хӀума а ца дисина, аьлча инзаре боьхалле, ирче, суьрте тӀе а эгна, хӀаллакьхилла-кх уьш. Цо хӀун гойту аьлча, Ӏеламнах кхера а белла, хьалха бевлла болу паччахьошна, цара мегаш ду ала аьлларг мегаш ду олуш, мегаш дац ала аьлларг мегаш дац а олуш, дӀахӀуьтту уьш. АллахӀ Дала хӀаллакбо уьш цу кепара. وقال الحسن, иштта Хьасанас боху кхидӀа: لا يزال الدين متينا ما لم تقع الأهواء في السلطان. Дин гӀарчӀ аьлла дӀахӀоьттина чӀогӀа ма ду, и хьалха бевлла болу паччахьоша шайн лаамаша цу дин юкъа кхиссалц. هم الذين يدينون الناس فإذا وقع فيهم فمن يدينهم. Цу кепара уьш бу уьш нахана дин юкъа доккхуш берш. Цо хӀун гойту аьлча, паччахьой, цара даиманна шайна дезарг дин чуьра ца дезарг дӀа а доккху, дезарг Ӏадда а дуьту, я шайна тӀе а туху, тӀера дӀа а доккху. Цу кепара наха, эцу паччахьоша, зулам паччахьоша, нахана керла дин юкъа доккху. Бакъдолу дин харц а до цара. Иштта тӀаккха шаьш а хӀаллакьхуьлу уьш, и шайн къам хӀаллакдо цара. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.